Now the slide I've got up here is slightly out of date. さて次のこのスライドなんですが、少し昔のバージョンのものになってますね。And that's because of the award of the International Wine and Spirit Competition for 2009. ここの右下の方に、書いてあります。インターナショナルワイン&スピリッツコンペティションで2009年に、銀賞を受賞しているとあります。Because just a couple of weeks before I travelled to Asia, the results of the 2010 competition were announced. 実は今回ですね、私アジアへの出張ということでしばらくスコットランドを離れているんですが、ほんのその数週間前にちょうど2010年のこのインターナショナルワイン&スピリッツコンペティションの結果が発表されています。And I'm delighted to announce that Ardbeg 10-year-old won gold medal and best in class. おかげさまでアードベッグの10年、2010年にはですね、このアードベッグの10年が銀じゃなくて金メダル、それからベストインクラスという賞を受賞しました。And unfortunately, Imamura-san and I were not good enough at PowerPoint to change that into gold. すいません、残念ながらですね、私もあと日本のブランドマネージャーの先ほど言い出した岩村さんもすぐにパワーポイントを変更してこれ金色にするのがちょっとできなかったんです。失礼しました。Ardbeg Ugadal also won gold medal and best in class. それからもう一つの商品、アードベッグウーガダール、こちらもベストインクラスとそれから金メダルをいただいています。And of course, in 2008, Jim Murray voted Ardbeg 10-year-old for the very first time ever for a Scotch malt. It was his World Whisky of the Year. ちなみにまたちょっと遡りますが、2008年さっきも出てきたジム・マレーというウイスキーのライターですね。彼がワールドウイスキーオブザ彼がウイスキーバイブルという本を書いているんですけれども、その中でシングルモルトスコッチウイスキーとしては初めてワールドウイスキーオブザイヤーに選んでくれています。And of course, I had to let him kiss me twice to get that award. それこそ、そのために私からもジム・マレーにキスを2回ぐらいはしなきゃいけませんでしたと、ほとんどそれは冗談です。So this is very much the classic Ardbeg style. ということでこの10年はですね、一番そのアードベッグのクラシックなスタイルと言えます。It's all using very heavily peated malt. It's all matured in American white oak ex-bourbon barrels. 業界最高レベルのピート値、ピート濃度、フェノール濃度を持っています。そしてバーボン樽のファーストフィル、そしてセカンドフィルを使っています。It's a product which I'm sure you all know very well indeed. これが多分代表作でもありますので、おそらく皆さんも一番よくご存知のウイスキーですよね。But anyway, let's just remind ourselves of how good it is by tasting it. でも改めてどんなに美味しいウイスキーなのか、このアードベッグの10 years old 10年もテイスティングしてみましょう。Now this is back to the traditional bottling, 46% and non-chill filtered. さて、こちらのアードベッグなんですけれども、さっきのブラスダと比べてもっとクラシックなタイプです。アルコールの度数も 46%、ノンチルフィルターです。Of course, it's deeper, it's richer, it's more intense than the Blaster. ブラスダと比べてもっと深みがあるし、もっとリッチ、そしてもっと力強いです。It's got all these nice toffee, chocolate, malted barley type of notes on the bouquet. 香りを今一生懸命嗅いでいます。するとトフィーとか、それからチョコレート、それからいわゆる本当に大麦麦芽ですよね、モルトの香りっていうのもどんどん漂ってきます。It's got hints of tar and smoked bacon. あとはタールの香りとか、あとはスモークをちゃんとよくかけたベーコン、そんな香りもします。And then it has that absolutely classic Ardbeg note, a combination of antiseptic and lime juice. はい、そしてさらに香りを嗅いでいくと、アードベッグに特徴的な2つの香りが、広がってきます。1つはなんと消毒薬、消毒剤、それとあとライムジュース、この2つです。When we take a sip, we'll find it has a bigger, chewier texture. でこれをですね、口に含んでみましょう。するとすごくさっきのブラスダと比べるともっとチューインガムじゃないですけど、噛みしめられるような口当たりが分かります。And I'm always intrigued by the fact that initially to start off with, I get an intense sweetness. いつもこの10年を飲む時に思うんですけれども、これだけそのピート香が強いウイスキーにもかかわらず、最初に来るのが甘みだと思うんですが、いかがでしょうか。And then
bang, I get all these salty, tanny, peaty flavors, like waves washing over my palate. で甘いかなって思って飲んでいると口の中に一気に海水とかタールとかピートとかそういう強い香りがバーンとこう来る感じですね。So again, you now really get the espresso coffee, the smoked fish, the licorice, the Cuban cigars. 香りでいうと例えば、コーヒーならエスプレッソ、それからスモークした燻製した魚とかリコリス、それからキューバのシガー葉巻ですね。こういった香りを感じています。But then, as these smoky flavors start to die down, you get another bit of the sweet toffee-like vanilla. そしてこの味わいがスーッとちょっと引いてきたかなと思うとまたトフィーとかバニラのような甘みがまたふわっと開いてきます。And some gentle, soapy, antiseptic, and zesty flavors in the aftertaste. そしてじゃあ余韻はどういうものかというとすごく優しい、石鹸を別に口にすることはないと思うんですが石鹸のような香りとかそれからちょっと消毒薬のような香りそれからゼスティーとおっしゃってるんですけれども例えば柑橘類の果物の皮のようなすっきりとした味わいそれが余韻として残ります。So 10-year-old is now available in slightly larger volumes and it will continue to be the top seller in our range, I'm sure. やはりこの10年というのがアードベッグの中でも代表作です。私たちの生産のキャパもさらに多少は改善されていますので、これからもアードベッグの中でトップセラーの地位をですね、地位を占めていくことと思います。